david un saluto grande ok ecco il cuore viola e ragazzi un po d'animo dai ecco il cuore viola e ragazzi un po d'animo dai ecco meglio mettersi nel mezzo scende di qua tanto viene qui buona ecco il cuore viola e ragazzi un po d'animo dai capite che è a l'animo dai un po d'animo dai un po d'animo dai un po d'animo dai un po d'animo dai forza viola e ragazzi un po d'animo dai ecco il cuore viola e ragazzi un po d'animo dai